Perkenalkan, nama saya Kadek Nanda Bakti Dharma, perwakilan dari kelas 11 IPA 2. Saat katamu adik, tumben jani belinga rasa yang tresna. Ya diastona anak ngorahan, ragan beli tu sing pantes buat adik. Depang subah anak ngadanin beli tu sing peduli. Ni penting tresnan beli tulus wanta kapining adik. Sukses adik sampun nerima beli. Terima jejel malah beli deh lan kekurangan beli. Jalan nang tresna sehidup semati. Debu ada rasa ragu di hati. Hidup mati boleh wanta adik ne asiki di hati. Saat katamu adik, tumben jadi belinga rasa yang tresna. Ragan beli tu sing pantas buat adik. Depang subah anak ngadanin beli tu sing peduli. Ni penting tresnan beli tulus wanta kapining adik. Sampun nerima beli. Sukses adik sampun rasnain beli. Terima jejel malah beli nih lan kekurangan beli. Jalan nang tresna sehidup semati. Debu ada rasa ragu di hati. Hidup mati beline wanta adik ne asiki di hati. Bali tu sing peduli. Dumugi tresnan raga jangkep langgang ngantos mati. Sukses adik sampun nerima
ngantos mati.